Omo nugwi mankha na bwswk besero twi nungwi tong. Aswk hacham hacham ongkhorwi kosto khai twi khogwi ma tonglaio chini Tiprasa rok. Naibai, naibai de. Hacham hacham. Wa bwlwngni kwthai twi nungwi tongnai naidi. Sari. Hingke obono ani bwsajwkbo wngkha kaisa taklai no madhyamik rio, hingke bo khai nogo kuchingo, ampra kuchingo, hingke porikha pai phaijak, hingke dolo phaikhe lachijago, tukui rwgya, hingke ang le ani gati se obo, hingke ang tei bor tukui di hinwi dagina ba. Ma chini oro khai twini kunu tei bebosta kwthang tongsa manglak da rok hinwi hino. Hingke abono sai nai kheno tang khai sari sari, hingke nok sani bagwi maya phuchung hinwi ani bwsajwkno ang sai khwnari ta. Nok no le tangwi noksa hinwi omo hai khe. Wngkho noksani bagwi dabi daba maya pho. Hwnkhe no ang wngkho khe mankha eko. Kuai rok wngkho rok khe mankha, nokbo mankha, a nok ma mano hinwi ta baio. Noksani bagwi no aro wngkho phan khati wng tongkha ta hinwi hinlaio. Para gana gana se hwnkhe omo bahai khe noksa hinjaka. Aro o agi tongmani hwnkhe oro o jaga, aro jaga kwrwi hwnkhe wngkho 7 bosor wngkha oro para se phaimani hwnkhe phai aro tongphuru twi phai phano tak phai tong kisa bebosta no nangjak ta wngkha. 7 bosor se wng thangkha hwnkhe uskango ang current ni wngkho phaiwi pillar lekhe thang paikha, oro current khumdi koita nang hinwi hwnkhe aterok hinwi thangkha, to phano tini sajwk tei khe sok paiya ta current. Abo to ulo rang no sai thangmaya, tobo bo twlai wngkha thangkha, hwnkhe to phano tini sak jora tei khe ano oro current phaiya. Somoio waisa se ani bwsani aphuru wngkha phu, wngkha science porikha ni din. Pori maya, dogano mom naharwi se, mom phnangwi, ate khe se ma pori sung. Hwnkhe je porikha choliya sa, wngkha thang sidi maklo, je nini swi mamani amo swi sidi, hwnwi ang sai rohorkha ta. Haiphano ate satwi ani bwkha dukhu nango ang. Bwtwi ano oro kaisa phano neta wngna rok, ano chesta khaiya current rok hwnwi ang dukhu nango. Bai bisi bwswk wngkha omo hai twi nungwi tongmani hachwk beseni twi. Ang hachwk beseni twi mote khe nungma hwnkhe agi to aro o para tongmani hwnkhe para kotor tongmani hwnkhe aro jaga kebe kesep hwnwi ang oro o ani jaga o se phaikha. Hwnkhe phaimani current bo kunu bebosta kwrwi, twi bo kunu bebosta kwrwi mote khe mang nung tongo ang. Ani bwsai khokha hwnkhe ang khe ahaino bo hachamo kaimaya ang hwnkhe bo mang khogwi rwkaui watwi khe choli tongkha. Hwnkhe jodi watwi nobar rok phaiphuru khe bahai khe nungwi tong? Watwi ni yachagwi nungo aphuru khe. Watwi ni yachagwi nungwi filter o dai ma nunglai ta. Hwnkhe twi kwrwi ni kunu jaga application rira rikha? Application to riya kho, haiphano bukhukni baithang thang saikha, chini sir Prashanto Debbarma no bologo thangwi ang saikha, ani bwsai sakha ta. Sa chini aro twi mwtwi mwtwi hinwi wngkha samani, sokpinai nini aro twi mo khe phano gari bai bebosta khainai 9 tarikh o sokya nwnwi ano samani, tabuk bo twi sokpaiya. Nwng koi tarikh o thamani? O tarik le ang muitu kwrwi kha. Hwnkhe tabuk bo sokpaiya kho? Hapangni phaising de bomo hai kok rok sa kwcharnai. Hwnkhe abono hapangni phaising bo ang kwcharo jotono no. Mwswk khe ang twisa besero twi nung tongmani ano nai nai bethum bwtwi jaga bo bwtwi abono kisa kharok bai thun hinwi ano haste hapangni lukurokno ang ano chubana muchungjak ta muchung ta. Nokma para ni mung khai? Para hwnkhe Tulabari. Bai ni sini mung khai? Ani mung hwnkhe Runmala Debbarma. O swkango twi office ni borok phuta omo, hwnkhe yang sodro thango bo, hwnkhe omo Tulabari da kwlai hwnwi ano hino, hwnkhe hwnwi ang hinkha, batha gari dara hwnwi ang hinkha, hwnkhe bathakha, hwnkhe dara nwng twi office ni borok hwnkhe ano oro khe twi bebosta gari bai phano tunda mano khe naidi hwnwi hwnmani, wngkha a phai naiya nono oro tola bo sila pathor wngna tamo hwnkhe sakha ang soitono. Hwnkhe wngkha atwi phano kaisa se bebosta watwi ni mol rogo khai khai tongmani naigwna ta hinwi bo sai kwlango ano. Hwnkhe oboni mung khe ang saimanya ta, twi office ni borok hinwi sa ta bo. Hwnkhe borok twi da riphaikha? Ehe, riphaiya. Hwnkhe sodorni, yang sodorni riphaikha ano twi, hwnkhe riphaimani wngkha mas kaisa rok riphaikha na, hwnkhe sorogo sente ton tonwi ang aro narwgo, hwnkhe moja alka hinwi borok bo riphailiya. Hwnkhe yang ni to riphaiya, riphaiya. Hwnkhe aswk jora khai, porkhalung jora khai riphaio. Hwnkhe riphai phano yang khai riphaiya, ano oro khai jotono swngnai mano ang twi da manma manya. Hwnkhe tini hwnkhe nokno nuhurmani khe sir mwtwi iko chini yang chairman kwcham Pratap sao. sambadik rokno naharwi sachidi hinwi hino hwnkhe ang bini budi bai khai nokno no hwnwi sakha ta.